Fel Arwel Jones, math teacher fi arfer dweud, plopio 10 cwestiwn ar y bwrdd. Give it a go. Dwi'n neud heddiw. Name dropio pawb heddiw. Helo pawb, Actavia yma, dipyn o fisoedd yn ôl ar fi chwarae Geoguessr. Dwi yn Bala heddiw. Dyma Geoguessr IRL. O'n i'n meddwl o'n i'n mynd i fod reit da ar hyn. Actually, dwi'n gwybod, dwi'n meddwl coleg y Bala dio. Dwi'n bach o trec. Helo bobl! Dwi'n siŵr bod y locals yn Bala meddwl, be ffwc sydd yn y stryd yma? God, mae gennym ni budget fa yma, maen nhw wedi lamineidio fo fyd. Mae siop nhw wedi bod yn gwag am fel blynyddoedd, dwi'n meddwl. Gwag fel fy brin. Ar y ffordd i'r coleg, mae hyn yn actually fel awful. Un diwrnod ar ei dad ffrind fi fynd i hospital am appointment neu rhywbeth, ac ar ni endio fyny defnyddio'r cyfle yna i fynd fewn y tŷ a gael sesh, which edrych yn ôl, mae'n really fucking horrible. Oh my god, dwi wedi gael yr iawn. Coleg y Bala, coleg y Bala. Oh fuck's sake, literally ar opposite end Bala to. Ie, dwi wedi gwneud lot yn dod yn y Bala, dyle fi heb. O'n i'n meddwl ddo'n hanner tymor, ond o'n e fel plant ysgol feithrin yn mynd am dro. Os yn nhw di pasio fi, sef police emol drws fi. Fan ydy'r coeden. Oh, mae'r flag di mynd. Ie, mae'r giat ar ochr, just fel coesau. Oh my god. Fe sy'n bod efo fi heddiw? Dau allan y dau, bring it on. Dwi'n gwybod lle di ond, dwi'n gwybod beth di anna fo. Gwyd i fi'n ffordd ma, just to gael mwy attention mynd trwy stryd. Hi, I got a haircut. Valentine's decorations. Love, love, love. Piss off efo chi'ch love a'ch cariad. Cerwch o ma. Ond with that being said, os ydych chi eisiau bod yn DMs fi, please sleidiwch fewn. Dyma ni, hynafolion antiques. Got it, mate. Gei di fynd. Paid yn poeni, I don't bite. Unless mae'n eisiau fi. Y llyn? Dych chi'n mynd i newid cerdded i'r llyn? Reit. Wan bobl, da ni fynd at y llyn. God, llyn? Gilf. Gilf! Di yna fo. Dych chi gyd yn gwybod beth i dilf yn dech? Oh my god, dwi'n mor sori, mae hyn mor bitter heddiw. Di Hansh byth yn mynd i gofyn fi neu fideo eto. But nhw'n probably methu monetisio'r hyn achos dwi'n dirty little bitch. So, dyma y llyn. Mae mam yn dweud, oh, dydyn ni'n mynd lwcus. Dych chi'n mynd gynnu ni reit ar ei doorstep. A dwi'n cymryd y piss allan ei oed. Hwn di fama, ond mae'n di bod bach o resurgence, dwi'n meddwl. Yn y cornel, mae'n fel cerrig o bethau. Mae'n bach fel, neud o lawr fan'na. Na! Dwi'n meddwl, dych chi'n gaslight fi fama. Mae'n mynd fel ne, a wedyn mae'n fel little walkway fan fyd. Which ydy hwnna? Yeah! Gwion! Gaslight efo ma bobl, gymryd fi ex fi. Ti'n ma fe, rei bobl yn bywyd iawn, da nhw'n misio ti llwyddo. Ond fi, Actavia heddiw, dwi wedi llwyddo. Ddim bwys beth mae gwion wedi dweud iddo fi, oce? Dwi'n gwybod yn iawn, fe gatre fi, oce? 4 allan o 4. Dwi'n surprised? Na. O'n i'n gwybod yn iawn sy'n ni'n absolutely smasho fo. Dwi'n edrych yn bloody gorgeous, ond gobeithio na i weld chi'n fuan. Diolch!